Virusta. Minä olin kyytitettiin ja paljon näitä opusteka, kyyti opusteka viiti siis esmaltoilisässä ja kokuneminen ja sirvastis ja varastoilisissä viiti teinen päivä kanepissä. Siellä olivat ne sojaväen masinat valmis ja pankin sinne sojaväen masinat päälle ja virru rautta jaamaa. Aika ronko oli siis ära sõitnud ja pankin siis viiti julkeoleku majja. Et see ei nagu küüditamise rongist maha või? Küüditamise rongist jäi mina maha. Ja. No ega, no jaa, ma läksime ja noh, rongi peale, aga rongi ei olnud. Ja siis, et sinna julgeoleku maja, et meid siis, kui tuleb uus see rong, et siis selle peale. Aga uut rongi ei tulnud, nagu lõpetati see ära. Ja siis järgmise päeva õhtul lasti meid siis välja sealt pime. Esimest korda Võrus, ma ei tea suundagi kuhu poole minna. Ja siis sain sinna ühe auto peale, seal oli neid Kanepi ja Valgjärve inimesi teisi ka veel. Noh, et suund oli siis siia Kanepi poole, aga teadsin küll, et Juuli elab seal ühes väikses majas, selle surnuaia lähedal, aga mina ei olnud seal käinud kunagi. Aga üks sugulastest jälle kaugetest. Minu isa oli mingi onu tütre poeg, kes oli seal siis ka auto peal ja küsisin, kas keegi oskab juhatada, kus see Juuli tuks elab. Ja sõidam siit mäest alla ja mäe kalda peal seal lähedal. Ja siis ma olin kuu aega Juuli juures, siis hakkasid need miilitsad, need passikontrollid käima seal ja siis ei julgenud seal ka enam olla. Nii et Juuli siis hoidis mind väga-väga hästi seal. Oda, aga miks sind üldse ära taheti küüditada siis? No võib-olla sellepärast, et vanemad pere oli. Andres oli vangis, Olav oli vangis. Oda, ja, mis aasta küüditamisest räägid? See oli see 49. aasta oma, aga minul järel käidi. Aga mina ei juhtunud selle tädi Ella juures olema, mamma õde oli. Ja mina olin siis niimoodi, et juhtusin olema isa ja ema juures. Ja ema hakkas ikka isa, et mine ikka Ella tädi juurde, ega sinna ikka keegi ei tule. Aga ma sain sealt välja tulla, sa jutus. Lindistad minu jutu. Ära. ja siis... et mine ja mine ja mina sain, seal olid ka ühed sugulased, esmalt olime siis kui teada saime, jooksime kohe metsa, aga külm oli ju ka, nii palju oli, et lumel oli kord peal, et ega meil jälgi ei jäänud, siis ööseks saime sinna nende lauta ja siis järgmine päev, et mine ja mine, et ikka ellatägi juurde, aga kui ma sain sealt välja tuldud järgmise talu või Tanumas tulid vene sõdurid vastu ja võtsid mu kinni ja seal oli ju see ka, et selle Kalju õde Aino oli ka küüditanud selles nimekirjas ja minu nimi ka Ainoloog. Ja võeti ka kinni, aga siis oli nii, et samal ajal oli võib-olla mõni tund hiljem oli siit Restust või Sangaste vallast olnud minul kõigepealt siia Miili tädi juurde oli mul pass sisse registreeritud. Ja Miili peale, kui sina ei vii mind sinna kus mina võin peatuda, et siis viime sind Siberisse. Ja siis Miili tädi tuli siis nendega sinna siis minu tädi Ella juurde. Aga seal mind ei olnud sel momentil. Nii et kui ma oleks jõudnud sinna, siis ma oleks ikka Siberis olnud. Nii, aga nüüd võtsid venelased su kinni ja kuidas sa nende käest siis plehku said uuesti? Kuidas? Aga siis võtsid venelased need sõdurid su kinni ja kuidas sa siis plehku said? Venelased võtsid mu kinni ja pandi voori oguste peale või oguse peale ja viidi Sirvaste. Sirvaste küla nõukogu oli, seal hoiti üks öö kinni. Ja järgmine päev tuli siis küüdi opustega viidi siis mind Kanepisse ja Kanepist auto peale. See on nüüd selle jutu alguses oleks pidanud rääkima. Ja siis said rongi peale? Ja siis, aga rong oli ära läinud. Niimoodi oli see. Oota, siis sa jõudsid koju tagasi
Ega ka siis käidi ka veel otsimas? Mina kodus ei olnudki, siis oma päris kodus ei olnudki. Vaid siis, kui ma juulitädi juures olin, siis see kuu aega, siis juulitädi viis jälle ühe sugulase juurde Savernasse. Seal olin ka, aga seal oli, no peres isa oli saanud autoõnnetusel surma, 4 last oli sel naisel. Ja seal ma siis olin mõned nädalad, see viis siis oma õe peresse, seal ma käisin siis karjas kuni sügiseni. Ja siis kui karjas, siis sain, läksin Ilmari juurde Uusnasse. Ja oma kodu ja siis Ella tädi juures, sealt ma ei käinudki vist isegi läbi enam. Et läksin kohe siis sinna Viljandimaale. Ja siis Ilmariga olime siis seal Uusnasopoosis ja Ilmar määrati siis Niinjasopoosi peagronomiks ja siis mina kohe kaasa. Ja sealt ma siis läksin, olin siis seal põllutööl ja seal Ilmari juures. Aga pärast siis keegi enam nagu... Ei, mind ei kimbutanud. Mind ei kimbutanud. Ainult nii palju, et kui mandaat komisjon oli, ma läksin sinna Peni- ja põllumajanduskooli ja seal oli siis erialaks oli karjabrigadir. Ja siis läksin karjabrigadiriks õppima seal 1 aasta. Aga sinna ka oli palju sisse või see tungi ikkagi küllalt need maarahvast ja tahtis minna. Ja siis oli mandaat komisjon. Ma tean, et Olav tahtis Väimelasse minna, kui selle 6. klassi lõpetas, aga mandaat komisjon ei saanud läbi. Ja mina siis valetasin, et no kus su vanemad on, ma ütlesin, vanemad surnud, no kus surnud. Ma ütlesin, et sõja ajal said surma. No kus nad surma sai? Ma ütlesin, miini otsa läksin. No ikka ei usutud ikka ja et kas nad nägid ja ma ütlesin, no, et miini otsa läksid ja riideribulid olid kuuseladvas. Nii et ma olen ikka hädavärast valetanud ka ja sisse ma sinna sain ja... Ja jäid ikka uskuma siis või? Jäädi uskuma, aga ma arvan, et need õpetajad, ma tean, päris hiljem kuulsin, et osad nendest õpetajatest olid ka tagaotsitavad või vähemalt kahtlusalused. Et nendel oli sellel, ühel õpetajal oli kõik, mis tal need kunagi oma koolikonspektid või midagi, need olid kõik mustaga üle tõmmatud, et oma nimed kõik maha sääst tõmmatud. Oota, aga kuna siis see oli, et kui te seal selle soosaarel elasite, selle sonnis? Oota, ma mõtlen... seal metsas. Jah. Seal metsas. See oli siis, kui mina hakkasin Ilmari juurde minema. Ja siis mä olin kuskil seal Karilat, siis olin karjas. Ja siis... hakkasin minema ja siis tulin Kriisale ja siis no Kriisa omad siis viisid papale mammalika süüa ja nemad siis tegid oma töid nendele ja siis magasin ühe öösel isa ja ema juures. Kasukad olid küll ja kõik aga selle maa sees ja suvi oli ja aga külm oli hirmsasti. Oota, kaua nemad seal metsas elasid? Nad olid sügiseni seal. Sügiseni, mamma ütles nii kaua, kui lumi tuli maha, et ei saa süüa tuua jäljed maas ja siis juba natuke vahibus ära see tagaajamine. See tuut küüditamist peale kohe ei tulnud ja... Oota, see küüditamine oli ju, kas see oli 13 juuni või? 25 märts oli, aga esimene küüditamine oli 14 juuni. Tolles meie jäime maha, aga neid koolikaaslasi saate resti koolikaaslasi. See oli see, mis see oli, kas see oli siis... Sangaste vallas. Jah, ei ma mõtlen seda, et vaat see viimane küüditamine oli 49. 49 ja 25 märts. Jah, aga siis see juuni küüditamine, see oli mis aastal siis? See oli 21, mitte 21, 41. 1941 oli juuniküüditamine. Okay. 40. tulid venelased sisse juba. 40. läksin mina esimesse klassi, aga juba need vene sõjavägi juba oli seal
Tartus ja siis tehti seal neil miitinguid ja need marssisid seal ja mina siis üks nädal olin ma siis Juuli juures. Mm-hmm. Albert viis sinna end enne kooli ja Eino oli siis parajasti tol ajal seal Tartus Pimesoole operatsioonil, aga nii põnev oli seda vaadata, saad aknast alla neid miitinguid või paraade või kuidas seda siis kutsuti. Aga Liisi oli tolla ja võibolla sõikene 17-aastane plika ja tema siis viis mind sinna Tartusse Toomemäele ka ja siis need, kui tulid need ohvitserid, vene ohvitserid oma naistega või peredega ja siis missugused nad välja nägi. Mm-hmm. Ja siis alguses missugused need riided olid, sellised valge vähe kirjust, kledid ja kampsumid, need taskud hästi alla veninud ja näed kolhoosnikud või vene pauskad. Ja siis varsti olid nad siis juba kõrgetes konstes ja öösärkides. Ja siis nii, et ma siis nägin seda. No, et kui nad majutati ära, siis nad leidsid, et majadest leidsid öösärgid ja tulid nendega tänavad. Ei, poest. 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 Ja nemad mõtlesid, on ilusad kleidid, mm-hmm. aga need olid hoopis öösärgid. Pitsilised ja ilusad. Oda, ja sina olid siis tol ajal hoopis Tartus või? Mina olin nädal aega Tartus umbes, aga võibolla ma natuke kauem ka olin. Mm-hmm. Vastiga kauem olin. Aga Juuli oli siis juba nagu paremal järjel, pojad olid juba suured ja mõlemad olid tööl, kodus käisid nagu harva ja mul oli siis jälle seal väga hea olla. Tema oli siis üks, kes selle Juulis väga lugu pidas, üks professor ja oli siis ühe maja korruse ostnud ja seal olid siis need advokaadibüroo ja midagi veel. Ja siis vist selle üüri ja need sai siis Juuli vast endal ja ka ta koristas seal ja need büroodes ja, mm-hmm. ja ma ei tea täpselt. Neljandal korrusel ta oli mul meeldis väga treppemööda käia ja aknast alla vahtida. Juuli oli hirmsasti mures minu pärast, et ma alla kukun ja treppikas alla kukun. Ta oli väga hoolitsev. Mm. Ja kui vana sa olid siis? Siis ma olin 8-aastane. Ja siis läksin sügisel kooli. Oh. Ja sealt osteti mulle siis esimesed, või mitte esimesed, ilusad kingad sealt Tartu poest. Neid enne jalga ei pannud, kui esimesel koolipäeval. Ja esimesel koolipäeval oli siis nii, et papa viis hommikul mind kooli, aga oli rukki külimise aeg. Ja nii ilus ilm ja kui siis koolis olime, siis hakkas äikse vihma sadama ja nii padu vihma. Ja sealt siis restust kodu tulla sinna mutikele. Tal oli siis mäkke üles tulek ja savine. Mõtlesin, mis ma nüüd teen nende ilusate kingadega. Küll olid paljateel ilusad nupud otsas. Ja aga mõtlesin, aga kooli tee peal ei tohi palja jalu käia. Ja siis, kui ma siis kodu sain, siis need olid nagu savikäkinned. Said nad ära pestud, aga nad olid nii välja venid. See ilu oli ainult mul kooli minna. Ja siis rohkem ei saanudki neid? No ei, ma käisin ikka nendega nii kaua, kui nad mul jalga mahtusid. Ja siis Olav oli väga sõkkene organiseerija ja kamandaja ja siis organiseeris kartulivõtmise talgud, aga no talgus pidi viin olema, enne siis tegime viina. Enne tuli see mess teha, viina mess ju veel teha, kartulid ja jahu ja aknema lasta minna ja siis meil olid ikka need viinavabri või need asjad vabri või olemas ristad. Sellepärast, et see sõjaaeg oligi, see viina aitas nii paljudest asjadest, no, midagi ei olnud. Aga siis viina vastu vahetati, ega raha aerid. Saksa raha oli palju, aga tallel ei olnud nagu midagi eriti sellest võimu. Ja siis need olid olemas ja siis karjaköök oli alumisel korrusel meil. Ja seal siis suured katlad, kaks tükki tavaliselt olid nad ikka pesu keetmiseks ja seakartuli keetmiseks. Ja siis
sinna läks see sisse, siis pandi kaan peale, siis mingi leiva taignaga või millega me need kõik vahed pidime kinni vätsima, nii et sealt ei tohtinud ju auru välja tulla. Ja siis sealt pealt tuli siis see siis toru. Toru tuli siis üles ja siis läks niimoodi aeglasin, siis siin kõrval oli siis see jahutus, kus need torud läbi käisid. Jahutusvedelid, meil oli seal karjaköögis kohe ka ja seal pumpati külma vett ikka peale, kui vesi soojaks läks ja siis oli toru läks siis kogumisnõusse, piimanõusse või kuskile, sinna läks siis viin. No ja palju te seda viina saite siis? No kes neid mäletab, ma ei tea. 10 liitrit ära korraga? Ei tea, ma arvan, et võibolla nagu kunagi 10 pudelist vast oli juttu võibolla, et ja juhul vist 5 liitrit, aga ega see oli see esimene, aga pärast pandi veel ju testor korda, aga veel aurutati ta läbi, mina mäletan seda. Et tegite puhtama kraami. Mm-hmm. Ja kunagi katsetati veel läbi söelasti seda. Ja siis Olav läks ajas rahva kokku. Olavil oli juba enne nagu plaan peetud vist. Ja siis sai ajas kokku ja rahvast tuli, noh, kõik olid sõbrad. Laud oli koetud, viinapudelid laua. Aga seda ma ütlesin, ja laud oli koetud, aga mida me sinna laua peale panime? Ja ma vasti Kanepi Liisa ja Ilse elas ikka meie juures. No, ja võibolla otsaleena veel aitas või tegin ma seda, ma ei tea. No ilmselt. Aga kes need olid siis kõik sellised noored lapsed, kes tulid siis talgut? Ei, seal olid ikka naabri naised ja mehed. Ja. Laps mitte, võibolla oli mõni. Ega teised nii ahkajad ei ole, kartul võib ära ja sain keldrisse ära ja kõik niimoodi. Aga viin on hea siis või ei olnud? Ise ka proovisite kunagi? Mina olen proovinud teda ja olen seal selle juures ka kohe selle toru otsast proovinud. Aga vastik, väga vastik oli. Mis naabrid ütlesid, et tehke veel? Ei ütlenud, ma ei tea midagi. Ma ei tea, õhtu oli ilja, ainult üks natuke kaugemalt oli üks kutsutud ka, oli üks trommi Helmi, ta oli trommi talu, oli seal ja ta oli napsulembeline. Aga meil seal, tema teiste nähes ei joonud, aga muidugi üksi oli võtnud ja või siis olevad päitse ka... Tollele andsite pudeli vast kaasa siis? Ei usu. Aga väga viisakalt ja istus ja kena ilus inimene oli, aga joodik oli jah. Ja siis, kui siis juba see Saksa okkupatsioon oli, siis oli juba puukotad ja siis oli need, no kaevati nagu sedasi või õnnestati jala järgi ja tehti ikka siis sedasi kanda ja kõike ja siin olid rihmad peal ja niimoodi käisid. Aga Andres tegi siis väga ilusat, siit tegi siis selle liigendi või selle... No jah, et sanna. Et siit liigub. Painduma. Siit läid. Ja siis siia põletas kõik mustri peale, ääre peale ja siis ise tikkisin siis mingid kohvribaelad olid, kui vanasti olid need kohvrid ja seal olid sikke tihe sisse. Sellest tehti tavaliselt need rihmad peale, aga mina tegin linasest riidest ja tegin siia mingid vöökirjad, tikkisin siia peale. Ja siis mul olid väga ilusad need kotad ja siit oli siis ka veel rihm. Aga siis nii kaua oli siis... Kas seda pakkusite ka Olavina pärast, kui sulle võiksid? Ja Olavil olid vast endal. Ja siis aga kui Andres tuli ja juba lumi tuli, siis tehti pastlad. Aga kui maa oli külmetanud ja lund veel ei olnud, siis kui need külalapsed nende puukottakeltega tulid, siis oli nii nagu kuskil traablid oleks käinud või sõukene klõbin, et noh...